Орнан таныс сезім Көктемдегі бұлақта Қарға түскен шуақтай шалытып Менің жүрегімді Бәрін ұмыттым ба деп Сен менің жаныма кеп Еске салып күлімдеп қайтанан Ояттың сезімді Мәй шешем мені күлімде Бақытқа толтырып күнімде Мәй шешем мені күлімде Күлімде Күнім шуаққа толы Құшақтап нәзік қолым Көшпенді менің жолым Тұрақтап қалдым мен жаныңда Соғысын мен тамсаным Жүрегіме жан салып Бағыт көлін жан салып Қалмасын шын менің Барымда Мәй шешем менің күлімде Бақытқа толтырып күнімде Мәй шешем менің күлімде Күлімде Бәріне сәлем. Менің есімім Орынхан. Және кішігірім концертке қош келдіңіздер. Я. Таныстыра кетейін. Бүгінгі қазір мен жанымда керемет музыканттар. Оң жағымда бас гитарада Женя. Қай камераға қарайсың? Наған? Сен. Рахат. Қолыңды көтеріп қой. Қарлығаш. Рабия. Артында тұрған Диас, көрмей тұрсаңыздар міне. Сын Жако, Анель. Осындай. Күшті атмосферада. Сіздер үшін ән орындаймыз. Ya, көп рахмет. Қош келдіңіздер. Қарағандарыңызға рахмет. Бізбен бірге болыңыздар. Сонымен сіздерге көңіл күй сыйлаймыз. Сонымен келесі ән. Ту-ту-ту. Кеттік пе?
Иә. Супер. Көп рахмет. Келесі ән. Не наймыз? Yes. Senin müldür gözlerin erkelip bir külgenin canıma kuvvet verir süyüm deyin sözler. Ya boldu. Авторский права деп жалоб атсет. Келесі ән ол арман. Не айтам? Бұл әнде барлығы жазылған. Армандарыңызға сеніңіздер, армандарыңызға ұмтылыңыздар, жеңілмеңіздер. Сол армандар бізді қанаттандырады. Негізі ол басқа нәрсе қанаттандырады. Реклама болып кетті ме? Кеттік. Маған ақылдар көрінбейсің ісінде уақыттағы алтынды жұмсап жүрсің көшеде сенің қандай мақсатың ертең қайда барасың тыңдап алып ақылын айтты менде турасын бірақ менде арман бар таулардан да асатын арман бар шабытымды ашатын арман бар мұратыма жетеле аспандағы жұлдыздай саны берсең өте көп Саны берсең өте көп Ғарышты мен арманда Бала болған кезімде Балықшы боламын деп Жазда Балқаш көлінде Көңілімді аулады Суретшінің өмірі Енді ән шырқап жүрмін Бар доспен әлемге Бірақ менде арман бар Таулардан асатын арман бар Шабытымды ашатын арман бар Мұратыма жетеле Аспандағы жұлдыздай Саны берсең өте көп Саны берсең өте көп Сән тау деп аталады. Тауда болсаң, ол сәнді тыңда. Кеттік. Тау
Бәріне рахмет. Сау. Біз осындаймыз. Осындай. Күшті ойнап айтамыз. Сау, бәріне рахмет. Музыканттарға, достарыма. Сіздерге көргендеріңізге, түсіргендеріңізге. Сау. Кеттік. Алматы күшті болып тұр, кеттік қыдырайық.